má ṣe àfojúdi ètò àdúrà yìí ni kò lọ tẹra mọ́ léyìí tó wà nú ẹ̀ yìí ó bẹ́gbẹ́ pé ìlọsíwájú á bẹ̀rẹ̀ sí ní ba ẹlẹ́sẹ̀kẹsẹ̀ wàá yan náfìlà rákà méjì súrátùlì fàtíà kan súrátùlì ìkìláàsì kúlú Allahu wàá ṣe 100 rákà ẹlẹ́ẹ̀kejì súrátùlì fàtíà kan súrátùlì ìkìláàsì kúlú Allahu wàá ṣe 100 wàá wá sálámọ̀ wàá wá ṣe súrátùlì fàtíà wàá wá ṣe 99 ṣe bẹ́ẹ̀ fún ọjọ́ méje ojoojúmọ́ kó máa fi iyọ̀ ṣe sàárà ìjọ tó bá pọ́jọ́ keje nǹkan tó bá wù ẹ́ lówó ní nǹkan pípa nǹkan fi ṣe sàárà fi àdúrà yìí ránṣẹ́ kó dẹ̀ fi nǹkan tó bá lágbára sákàǹtì àwọn ọmọ aláìní charity account fáwọn ọmọ aláìní 2044237680 First Bank of Nigeria Global Dahiratu Dhikrlahi Islamic Organization orí jẹ́ òbẹ́gbẹ́ pé gbogbo nǹkan òun fà kò tóra wọn ó fẹ́ máa yí nínú ọlá nínú owó tested and confirmed tó rọ́lọ́run ọba ló ń gbàdúrà òun ló dẹ̀ lè tó ó sì fẹ́ràn Suratul Fatiha ẹ̀yọ́nú ni bẹ́ẹ̀ ni